Okay, Leit. Es geht widder mol in die Winterschlacht in den Ardennen. Und da müssen mer alle Angriffe zurückschlagen. Wart emol. Alles verteidigen, ja gut. Truck ready. Moment. On our way. Meine Geschütze brauch ich. Sir. Roger that. Artillery position. So, die setzen mer auf die 3. Bekanntermaßen. Ready for war. Mit meinem Panzertrupp. Da auf die 1. Armor here. Da is er. Rocket Launcher. Careful, careful. Truck here. Reparatur auf die 2. Nochmal speichern. Ihr Nazis, jetzt könnt kommen. Bin bereit. Roger. Orders? Acknowledged. Ja, da sagt er was. Immer sagt er nix. Artillery here. Ja, Buam. Dreht euch einmal. In andere Richtung spielt die Musik. Aha. Armor here. Komm, festhalten. Ready for action. Waiting for orders. Waiting for orders. Forward. Awaiting your command. Wart einmal. Nein, halt. Yes, yes, I'm here. Go, go, go. Feuer auf den Sieger. Den erledigen wir schon. Ready for battle. Aber ich steck gut ein, gell? Aber ich steck gut ein. Ready for war. Affirmative. Einfach in die andere. Der Tiger muss weg. Ist nur da. In position. Wer ist das? Alter, die halten hoffentlich die Stellung. Die pfeifen damit um mich. Der Jagdpanther. Where do you want it? Perfect. Ready for war. Jawohl. Affirmative. Achtung, Jagdpanther. Er bedroht die Minierer. Saddle up. Righto. Bisschen zu viel für meinen Geschmack. Ready for action. Right away. Armor here. We're on it. Where do you want to crack them? Absolutely. Armor here. Feuer auf den Jagdpanther. In position. Yes. Alter, Reparatur. Grad ein Fahrzeug, mehr nicht. Here. We got you. So, wie schaut's aus an der Front? I can't feel. Was sagt er? Probleme? Moment, keine, gell? Also, wer fliegt denn zusammen? Ja, Nazis, darfst kommen. Einen Mann hab ich geholt. Du, wart einmal. Haben wir Infanterie? Scheinbar nicht, oder? Yes. Wobei, da is was. Viere da. Are you nuts? Aber hallo. Da drinnen so. Artillery! Got him! Ja, gut. Das Lager. Schon pulverisiert. Nach Ort des Hauses. Truck here. We're already moving. Also, wenn du mich fragst, is da nix verboten. Ready for action. Sir, yes, sir. Weil er hat er noch gesagt. Ganz gleich fort. Ja, gut. So, das ist der Vogel. Oh, da sieht man doch. Tiger 2. Der Meistertiger, gell? Die Bestie aus Stahl, wobei. Die Bestie hab ich schon gezähmt. Jetzt muss ich wieder vor. Truck here. We're already moving. Wo ist er? Da hinten. Awaiting your command. Leute, ich geh mal da hinten. Das ist sehr schön. Yes, sir. Überrennen mich. Launcher reporting. Right away. Der Feind von hinten, da war nicht die Rede. Give 'em hell! Yes? Orders? Weil die schicken mal da oben. Ready for action. Artillery position. Leichte Haubitze. Meine schwere Artillerie trifft ein bisschen weiter, gell? Saddled up. Roger that. Und der holt hinten. Armor here. Yes, sir. We're on it. Pass auf, der grabt sich ein. Würde ich sagen. Roger that. Wär möglich. Wo ist jetzt? Ein feindlicher Beschuss da hinten. Awaiting your command. Dug in and ready. Bei der Roger. Eine da. Ja, da sind wir flöten gegangen. Yes? Freunde, antreten. Saddled up. Book trail. Waiting for orders. It's gonna blow. Ready to advance. Artillery position. Pass auf, sie sind ready, oder? Würde ich sagen. On our way. We're already moving. So, ein bisschen versorgen, gell? Komm Dijot naz. Artillery here. Go, go, go. Ebratoniq jun. Absolutely. Ked abanta. Artillery position. Ready for action. Okay, Buium, die Stellung holt je. Truck ready. Aha, tau siyo. On my way. Artillery position. Archer reporting. Kumm, einholen. Breit die Druck up. Ready for battle. Affirmative. Artillery position. Waiting your command. Oida. Lege Boller dü. Saddled up. Du, wart emal. Munition brauchen mer. Orders confirmed. Artillery here. Armor here. Ready for war. Orders confirmed. Launcher reporting. Wart emal, Feuer einstellen, geh. Launcher reporting. Arms ready. Der dät sich abreißen. So, die Brugg hammer jetzt erschossen. Launcher reporting. Ready for action. On my way. Hey, wart emal, gib mer noch e paar. Waiting your command. Komm schon, na, habt ihr Munition für mich? Leer geballert. So, wie schaut da an der Front aus? Do keine Sau mehr do, oder wie? Soll ich nochschauen? We don't have anything to shoot. Call HQ for some ammo. Alter, die Luftunterstützung geht nicht. Die haben sich wieder befüllt, oder? Schon langsam. Affirmative. Schicken mer en viere. Der Typ mit dem Jeep. Der kann die Lage e bissel auskundschaften. Die Nazis lassen auf sich warten, gell? Denen pressiert nix. Ja, pass auf, Mutter. Komm, wie do. Da los is. Right away. Ihr Feinde. Wie schaut's denn aus? Da schreien grad noch die Kühe, gell? Gotcha. We got you. Was sagt er? Kein Schwanz mehr da, schön. Aha, da hier is. We got you. Ready for action. Ready for action. Mei, ich glaab, das genugt. Artillery position. Go, go, go. Ready for action. Affirmative. Artillery position. Where do you want us? Affirmative. Got it. Affirmative. So, nochmal zermümmelt. Launch your report, sir. Artillery position. Der Jagdtiger. Sehr gut. Der schluckt, was wickert. Guck mal, die verstecken uns aa, die Truppe. Ja, du hast. Ach so, die Bruchschüsse erschossen. Da kommt keine Sau mehr um. Ready for action. Ready for war. Der Tiger 2, wieder mal. Wo, der Tiger 2? Armor here. We're in the mix. Artillery position, sir. Pass auf, meine Verstärkung. Das Ding da. Ready to advance. Der T28 95. Ja, lieber Gott. Yes, sir. Barely holding on. Bei der schicken mir do wieder. Da kann er so Unwesen treiben. Yes. Waiting for orders. Ja, na, die schießen doch. We're in the mix. Bumm, Deckung. Hier, schieß mich nicht, du. Driver reporting. Nee, Mann, da is er. Ready for action. Go, go, go. Starting repairs. So, der einsame Krieger, der kriecht da rum, gell? Artillery position. Und er kriecht immer noch. Oh, Freunde, wir sind doch die Maus. Warte mal doch. Yes, sir. What are the orders? Armor. Berlin or bust. Bumm, Deckung. Eine Maus. Warte mal. Ready to advance. Mit die schießen hier doch. Roger that. Yes, sir. Armor here. Man on the hammer. Ready for war. Waiting for orders. Man on target. We're on it. Saddle up. Vorsicht! Halt, ich krieg ein. Armor here. Aber er ist abgeschlossen. Fire! Alter, der hat doch pulverisiert. Ready to advance. Oh, hier doch. Bitte einmal. Ready to advance. Ready to advance. Waiting for orders. Komm mit dir. Don't have anything to shoot. Oder was? Ja, das ist Tank. Dieser Depp. Ready for battle. Launcher reporting. Saddled up. have anything to shoot. Ja, schieß uff den da. So, die hier steht gar nicht mehr. Roger that. Den da. Roger that. Ready to advance. Ja, Mann, der schießt nicht schön, die dumme Sau. Roger that. Battery. Bumm, der hat gsessen. Alles gut erwischt. Hab ich den gar nicht gebraucht. So, jetzt dann mal uff, damit. Was hat er gesagt? We don't have anything to shoot. Vor Angriffen in den Rücken. Warum? Kommt einer von hinten? Nicht, oder? Ready for battle. Er fliegt da rum. Wo mit den Yes, sir. Da, den runter. Right on. So, die brauchen Munition. Now that's more like it. Now that's more like it. Supplies are here. Bring some ammo. Hat die Bombe geschlungen? Der war unter. Let's get some. Meine heilige Artillerie. Sir. Saddled up. Ready to advance. So, jetzt schick ich mal. Yes. Mein Jeep da oben. Da muss ja irgendwo eine Artillerie sein. Sag ich mal. Jetzt, Johnny Boy. Drück aufs Gas. Oder warte mal. Die Luftunterstützung, die schicken wir da oben. Flying high. Bleib hinter was. Your orders? Aha, Luftverteidigung. Artillery here. Eine Luftabwehr. Good to go. Freunde, da sind sie. Mounts are Wohl. reporting. Arms ready. Artillery position. So, wir machen noch. Sir. Geh doch. Rein damit. On my way. Launcher reporting. Wie schaut's denn aus? Ballerst du noch? Nimmer, gell? Right away. Die sind schon vergangen. Artillery position. Right away. Artillery position. Right away. So, jetzt dreht der Mutter seine Kreise, gell? Artillery position. Da karrt er was rein so. Jetzt mach nicht so sauer. Kommt er. Right away. Scheiße, feindliche Jäger. Na gut. Ich dät mal sagen, den Großteil der Artillerie hab ich ausgeschalt. Launcher reporting. Affirmative. Ja, schön, amigo. Er ballert mein Jeep. Und das ist wieder nix. Saddled up. In position. Artillery. Ready for action. Der Tiger 2. Waiting your command. Saddled up. Go, go, go. Ready for action. Arbeiten. Waiting your command. Jawohl. Bumm, das war's.